Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Diyos maray na Huwebes. Fet sa 15 na ngunyan, kan bulan in Febrero. Kumusta tabian sa indong mga pagmati. Pagkatapos kan aldaw kan mga puso. Huwebes ngunyan, aldaw ni St. Jude. So gabos na devotos dyan ni St. Jude, may pagkakataon makapagpasalamat uyan dyan baga sa St. Jude Church sa Lapu-Lapu. Ano man tabi ang kasiributan, mahal na amang Diyos ang dapat enot sa gabos. Happy birthday sa nagkukumpleanyo ngunyan. Special mention sa samuyang anchor, si news writer Jen Matthew Balyaran. Happy birthday tabi Jen. Programa na pong Tingog kan Banwaan, minalaom na nagpadagos po ang dakol na nag-arantabay kasubago kasabay ang pag-imbitar. Iriba-iba man po kita sagkod alas 10:30 man tabi. Dakol baga nagdarangog kasubago sundo alas 9, halos alas 9 na. Sana po da ito nabawasan ng gulpi ha. Sana nagdiretso po ka mo. Mag-iriba-iba kita sa paagi kang pagbutua kan informasyon diyan sa palibot. Katuwang ang news team sa pamamayo. Kan samuyang chief reporter si Pading Jimmy, Pading Al, lasin kumpadreng Jomar. Buda si Joshua Bino. Sa Manibela, sa samuyang mobilyaon diyan si Henry Mata ang mata sa kalsada. Mantang sa control technical sa AM Band, diyaon dyan si kumpadreng Nal Baldo. Kan Jigs Baldo Welding Shop, kan Dap-Dap, the home of Senyor Santo Cristo. Sa newsroom, nangingenot dyan, nagsusuperbisar, tabi, an samuyang walang kapaguran, hindi sumusuko, an malalauman, the man for all seasons, si News Director Mardela. Katuwang ang mga matitindi, ang Tres Maria, si Angel Mustasa, ang celebrator na si Jen Matthew Balyaran. Siyempre, yaon dyan, Razel Cortez. Yaon man tabi sa social media platform sa internet, sa muyang DCGB News Online, Jimos Barrios kasabay ang news team. Sa production, yaon dyan si Shia Leron. Sa IT, sa broadcast ni Mantabi worldwide netwide sa internet, yaon po dyan Jerome Nico Martinez. Ako man po sa indong servidor sa radyo. Check, 1 2 1 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog kan Banwaan. Yan, sige tabi. Yahoy, kamo ha. Masidanindo ang sa indong mga partner, ang mga mister. Tibaad mo niyan ang extracurricular activities na fet sa 15. Sige, ang sa kuya tabing telepono numero 0942-670-1195 sa Smart 0942-670-1195. And then sa Globe 096730-115. Yan. Sige. Good morning kay Sir Jermel na Ariate
Sir Jermel, good morning tabi sa imo. Happy listening. Salamat man po sa pagantabay. Yan, duwa. Si Kwan, si Kagawad Bong Logronio kan Boys and Paints, yaon siya sa may Pile, Camarines Sur, makusugon pa dang signal taduman sa AM band. Kumpadring Nald, yan, very good. Salamat tabi, Kagawad Bong na Logronio. Ingat-ingat dyan sa pagmamaneho. Yaon pa lang siya sa may Camarines Sur tabi. Kasuha po, naunang bitanta na nag-signify so sa tuyang gobernador na through Zoom pa-interview siya, kundi kasuha po ng mag-alas 2, yun na bagay ito sa pig-istorya ni VP Henry, nagpa-upload nin press conference na ang gobernador purposedly para magpahayag man kaitong so pagsaangat sa sayanin kaso ni Alwin Nimo, dating kapitan Alwin Nimo, pigaapod ni Governor Grex na self-confessed sa bagman sa Weteng. Sinaangatan sa tuyang gobernador ni nagkapirang bilang nin kaso, partikular ining sandali so ipinaabot sa tuyang informasyon sa ambayon yung ano ba yan ito complaint affidavit resibido ini kan Ombudsman for Luzon kan Pebrero 13, may istampa digdi sa kopya, photocopy kan reklamo resibido Joselito A. Liaguno ining Republic of the Philippines, Quezon City, complaint affidavit. Yan, so affidavit po yaon digdi. Ining Alwin M. Nimo of Legal Aids, Filipino, married with residence address at Barangay Anislag, Daraga, Albay, after being first sworn in accordance with the law, do hereby charge. Yan, pinag-akusaran niya si Gobernador Grex Lagman, Governor Edsel Greco Alexandre Bursel Lagman of Legal Aids, Filipino, married, lawyer and an elected public official, currently serving as the governor of the province of Albay, LGU salary grade 30, with official address at Albay Provincial Capital, Rizal Avenue, Rizal City 4500 Albay, hereinafter referred to as the respondent or Gov. Lagman, with the administrative and criminal offenses. Yan, kaso administratibo and kaso kriminal ang ipigreklamo. Reklamo pa lang initabi, dahi pa sa korte, dahi pa sa sandigan bayan, isinaangat pa sa naan complaint sa ombudsman. Number 1, ini po Roman numeral 1, direct bribery and or indirect bribery under Articles 210 and 211 respectively of the revised penal code. Yan, Roman numeral number 2, violation of section 7D of RA number 6713, otherwise known as the Code of Conduct and Ethical Standards for government officials and employees. And Roman numeral number 3, portion na lang ini. Okay, so iba-iba pa yan, mga related laws na pinagbasaran po ni Mr. Alwin Nimo, kung tamaan sa tuyang memorya, dating kapitan man ini kan Barangay Anislag, tama ba kan Daraga. Now, kasuapon, nagpaapod nin press conference ang gobernador and pig-review niya to. So, nangyaring proceedings, primero duman, siyempre, ang pag-nigar kan gobernador, and in the course of the proceedings, naonambitan kan gobernador na
maluya, baseless, politically motivated, and siring na bagay. And igo man siya ni nagkapirang pinag-unambitan na defensa, although very limited, ta kung sa tuyang na subaybayan tabi so proceedings, nabirik na suhururon more on the political aspect. Ano? Day ko aram kung kunyan man ini, taktika man kan grupo ni Governor Grex na daiipag buyagyag su defensa legal, ta siyempre dai mo pwede iyan na ipagbuyagyag man sa publiko, ta sa imo man ang depensa ka sa imong kasong pinaghampang if ever mag-take cognizance na tabi ang ombudsman. Ta matindi ini. The allegations po na pinagbuhian duman sa akusasyon ni Alwinimo na nagresibe aligado nin Hueteng Payola an sa tuyang gobernador durante kan siya pa an vice gobernador to the tune of more or less 60,000 pesos allegedly weekly through the bank account kan gobernador, which ang gobernador man siyempre nagdefensa man kaan na day man ngayanin na persona in his right mind na matao kan sayang bank account para deposituhanin arog ka na kwarta na hali sa illegal. Yan. So, kung sa tuyang hilingon so proceedings, very limited. So, manon so pagtratar kung paano didepensahan ni Governor Grex ang siring na akusasyon. Siyempre, nasa sa indayan na opsyon, sa iyang legal team o kay governor mismo, ta abogado man siya, kung talagang daig niya man ibibuyagyag sa publiko and the public will be interested enough kung paano yan didepensahan, and ikadua, prime and foremost I should say, kung iyan po mag-take cognizance ang ombudsman. Gustong sabihon, kung apresyaron asin makumbensir ni Alwin Nimo so ombudsman na igwanin nagkakandigong basihan tanganing isa ngat ang kaso sa Sandigan Bayan kontra kay Gobernador Grex Lagman. Iyan ang sa tuyang pinag-aabangan. And further, halimbawa, mag-take cognizance ang ombudsman. The natural course of events on the legal side is nag-i-issue po yan ang ombudsman nin suspension order. Ang apod kaan, preventive suspension. So suspenderon ngo na, so naaakusar, pendyente ang investigasyon, tanganing magkaigwa nin buwelong pag-imbestigar ang ombudsman and pagdadangog kang kaso ang Sandigan Bayan. Na ang sabi man ni Gobernador, which dapat man niya itong maintindihan, ta abogado baga si Gobernador Grex, ang sabi niya, naturalmente, primero, nasa poder iyan kan ombudsman ang pagsuspender kung iguanin mga kasong take cognizance ninda kung nag-acquire sila ng jurisdiction sa kaso. Gustong sabihon na kumbinsir na iguanin kumbaga probable cause duman sa mga akusasyon nasa poder ngayon. Ikadua, masunod ngaya kami, which is understandable because si Gobernador Grex kunyan siya abogado, an officer of the court which is bound by law to obey ining mga procedures kan sa tuyang judicial system. If the time comes, hypothetically, if and only if, halimbawa, siyempre, by law of succession, who will succeed? Halimbawa lang, hypothetical lang ini, bako sa pigpapahali ta ang gobernador o pipasuspender, bako, ipigihiling talang, and araman ini kan gobernador ang mga konsekwensyas legal. And preparado man sinda, ang sabi kan Gobernador Kaswapon, preparado man sinda. Ngunyan, who will take
the cudgels of the government. It will be Vice Governor Glenda Ong Bongao from Tabaco City, 1st District, kaalyado kan mga lagman. One time nakahurong ko ini si Vice Governor Glenda Bongao sa sarong pagtiripon, naka-mensionar siya na maski siya nag-ako ngaya piyo, aram bagang ngaya sa political circle digdi sa Albay, himagikan kong komunidad na ako ngaya, I am a lagman through and through. Nagpuon ngaya ako, sa kargo politika, bida politika, yaon sa, kumbaga sa sirkulo kan mga lagman. Yan. So, yan po, tabi ha. And no offense meant, bako sa pigpapaalitan, gobernador ko na pigiling talang sa mga posibleng mangyari, if ever, tabi yan. And naihapot ko man nga nini sa gobernador Kasuapon sa press conference. Sabot niya man iyan. Ngunyan, who will be the vice governor? Ang sabi kan mga nakakahuro niya to dyan, it may be ining si kinatawan Ray Bragaiz, also from Tabaco City. Yan tabi ha. Now, iyan if ever. Now, ang sa tuya digding pigaabangan pa, nagkapira pa. Undrahon daw kan ombudsman, mag-take credence ba ang ombudsman? Makumbinsir daw ang ombudsman ni Alwinimo. And ikadua, tabi, kung paano didepensahan ni Gobernador Grex ang kaso. Although pigasabi niya na maluya, and igos yung pinagasabing desisyon kang Korte Suprema on a similar case, sundo sa naman duman, very limited sa naman. Now, in the course of the event, duman na po tabi, nag-ibabaw na mayormente yung political aspect kan press conference. Duman na po, tabi mga tugang, it now came out into the open, puminutok na sa publiko na, sulo na ang tulay, kan ako Bicol, kang grupo na Saldico, Congressman Saldico, Congressman Jill Bungalon, and Executive Director, former Congressman Pido Garbin Jr., sulo na ang tulay ninda, pasisiring sa grupo kan mga lagman politically. Because naunambitan duman, sungaran ni Congressman Pido, Attorney Pido Garbin Jr. was alluded to, na-inferred na midbid si Alwin Nimo, and ang sabi kan gobernador, duman sa iyang pahayag mismo, this is politically motivated. At taaraman sa nangayakan tao na, and duman sa press conference, sinabi kan congressman na, gobernador na, ako ngaya madiretso sa pagkandidato sa pagkagobernador comes 2025. Duman po na sentro on the political aspect na, dahil na po duman medyo nag-veer away na sa kung paano, kung ano susustansya man na ipipresentar ni Gobernador Grex for him to defend so akusasyon na ito ng mga matitindi man, nag-resibi daw siya, aligado, ninpayola, hali sa weteng kan siya vice gobernador na nagdideposito mismo si Alwin Nimo duman sa account kan vice gobernador. Although siguro talagang back data is kung deliberate na nag-veer away na duman ang gobernador, ta siyempre dahil mo man pwedeng pag napapalaban ka legally, dahil mo pwedeng ibulatlat sa publiko an sa imong gabos na depensa, ta pinag-uungit mo kaan so nag-aakusar sa imo kung paano kaduduunan. Bako, kaya posibleng arog kayan, duman, nangibabaw na yung political emotion, sagkod na now it is in the open, dati mga huring-huding pasanaman, ngunyan po it is now in the open, sulo na po ang tulay, putol na ang tulay, kan maray na relasyon politikal, kan ako Bicol, na Congressman Saldico, Congressman Jill Bungalon, and the former Congressman, now Executive Director kan ako Bicol, Attorney Pido Garbin Jr., sa indang koneksyon politically sa mga lagman. O yan natabi ang sitwasyon po ngunyan ha. And daitaaram kung papaano ini, kung sagkod masain ini, and politics is now, nangibabaw na yung politika tabi.
sa Hururo naunambitan kang gobernador. So pangaran ni Congressman Pido na amigo baga pa no ngaya yan ni Alwin Nimo kan kolehiyo pasinda sa Bicol University ata yon. Yan. So those are the inferences na and ang gobernador short of saying na an may kagibuhan kay ni sugrupo kan na Congressman Saldico ta na mainit na sinda sa investigasyon baga kaining ining pirma ining People's Initiative ipinalis ngayon sa sakuya so init yan kumbaga. So iyan na po tabi ang nangyari kaanduman na so iba po na mga kahaputan mo da simbag kan gobernador puro na sa nangani sa politika and siyempre so pagpahimutik man ka itong kunyan akusasyon sa iya pero dahil na nangibabaw na yung istorya politika duman tabi sa press con na ito tabi and to sum it up one of the conclusion duman is iyon na nga niyan sulo na po it is now out in the open na maski nga ni ang sabi kan gobernador medyo dipisil man maki-associate sa mga arog ka na sistema sa grupo na iyan sutaramon man kan gobernador kasuapon if my memory serves me right. So iyan tabi hata sa pagtubod kan gobernador someone, a group of persons na igwang mga influensya sa national na level nasa likod kay ni Alwin Nimo to destroy him politically. Yan tabi ang mga pangyari duman sa kunyan nasabi ng press con na sentro na talaga nangibabaw na sa hururon bako duman sa kunyan masyado sa kung paano didepensan kan gobernador na kan busy gobernador pa siya so akusasyon aligado ni Alwin Nimo pigtatawan siyang payolaman ni hali sa Weteng Weekly. Yan. So we leave it up to them. Kasubago pigapudan ko nga ni si Gobernador Grex kung madiretso kana informasyon o iningso sa iyang pagtutugot na magpa-interview pa kundi dai naman nagsimbag ang gobernador sa telepono siguro igwananin mga pinag-asikaso sabot taman iyan and plus the fact na nakapag-press conference na siya kasuhapon na itaram niya naman gusto niyang sabihon and na i-report naman kan nagprograma kita alas 4 ni hapon Bicol target digdi man piraray sa DCGB. So, sige, we leave it as it is na. Dahil na siya nagpa-interview pa, nailuwas na naman sulado niya, and sinumada talango niya na pagkaagad tabi. So, pangyayari duman. Basta iyon po tabi, sulo na, putol na ang relasyon kan duwang grupong iyan politically. Ang hilingani kan iba, ngapit na panahon, tibad kung magkaigwa, nin unlikely alliance between the Rosals, the Lagmans, and the Lagmans, politically ngapit na panahon. Duman, sinurog ni Gobernador Grex si Mayor G. Rosal. Kanaon ng bitan pangaran ni Congressman Pido, ni Attorney Pido, naman day man nga pwede pagparaapodon yan si Pido, na Yorme, alkalde nga kan Ligaspi, si G. na Rosal. So, yan tabi So, iyan po, ipinag-share ko lang sa Indo, so nahiling ko duman na dalagan ng ibabaw po yung political aspect over and above duman sa kung paano didepensan kan gobernador so akusasyon sa iya. Hilingon ta na lang tabi day pa man as of now, mga noorin kung pirang aldaw, ma-follow up kita sa gobernador kung ma-receive niya na so akusasyon sa iya, so complaint sa iya mismo. Tasabot tama niyan, dahil pa man siya makakapagdepensa man agad, dahil pa man makakapahayag kan depensa niya, kung paano dahil niya pa man nare-receive, so kopya mismo kan reklamo sa iya ni Alwin Nimo na isinangat sa ombudsman. So ombudsman tabi, garuan mga prosecutor, mga piskal, na iyon ma-determinar kung ano ining reklamo ni Alwin Nimo, igwanin nakakandigong basihan, yan. Pinjentan investigasyon, mapaluwas tabi yaning suspension order
an ombudsman. Daita isi, no, kuno arin iyan tabi, iluluwas. Taigwa ayanin mga reglamentary period. Sabi nga ni Gobernador, when the time comes na maresibi mina formalmente sa complaint affidavit, duman man aadalan kan battery of lawyers niya, kan legal team niya, an sa indaman na magiging simbag within the period kumperang aldaw prescribed by law. Pasuro sirimbagan yan, and data lang isi, sabi ta na nga ni, kung mag-take cognizance ang ombudsman, kung magkumbinser ni Alwinimo, and data isi, kung no arin mapaluwas, ning suspension order. Yan tabi ha. So, gabustaan, ini nagdadalagan por dahil sa working institutions niya to digdi sa Pilipinas, yung judicial institutions niya to sa Pilipinas, sabi na nga ni, nagfo-functionar. Okay? Madali sa natabi kumpadring Albo da Joshua, ta medyo nakabulo-bulo kita sinumada talang sa mga obserbasyones buda pangyarita kaswapo na pinag-atindiran. Oras Pilipinas kamong masunod Pading Al and Joshua. Oras Pilipinas, it's 9:31. An oras hatod sa Indukal, Pilipinas. Para healthy lungs, pa-check ka langs. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Red Horse Beer, lakas ng tama, pero di wasak. Ferrex Vitamin B1, B6, B12. Ferrexited. Ang simpleng pampakilig, nor sinigang. Tanduay Rum 5 years. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Nor Broth Cubes. Gawing meaty sarap ang tinola with Nor Chicken Cubes. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Kapag napapasarap ang kwentuhan, napapasarap din ang inuman at pulutan. Pare, hinay-hinay lang. Baka hindi lang ikaw ang may tama, pati na rin ang atay mo. Practice moderation and a healthy lifestyle. Isama pa ang pag-inom ng Liver Aid Silimarine Capsule. Ang Silimarine extract mula sa halamang milk thistle ay may antioxidant properties na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng atay. Mabibili ang Liver Aid sa mga leading drugstores nationwide. Be a liver lover. Boy, mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano. Daming gusto ako mawasak. Bakit iinom ng tutulong sa pagwara? Mag-Red Horse Beer, magwasak. Ang bilib sa sarili, wag ibagsak. Ang galing ang dapat itulak. Wag padala sa daming talak. Hayaan mo silang pumutak sa katutak na pangarap, wag i-park. Wag wasak, maniwala, magtiwala, inumin ng tama. Wag wasak, tayo, sama-sama, lakas ng tama, pero di wasak. Red Horse, extra strong. The number one, beer ito ang tama. Drink responsibly. Balik-balikan ng swabing astig. Tamang astig. Lakas ng tama pero di wasak. Red Horse Beer. Drink responsibly. Pag na-shoot ko ining behind the back habang nakakadena sa auto. 60 million pesos ko ha. Sa Bingo Plus, piso mo pwedeng maging 60 million pesos. Download na ni Bingo Plus app. Keep it fun. Game responsibly. Download na ng Bingo Plus app, now in App Store or Google Play. Sa Bingo Plus, bingo sa saya, plus sa panalo. Masakit maglagari pag makulog ang kamot. Pag makulog ang kalingkingan, damay ang trabaho, mati man kan pamilya. Mag-inom nin vitamin B kan Farex, kasabay ang tamang dieta asin ehersisyo. Tabang laban sa tusok, ngalay asin manhid. Tangaring excited ang mga kamot, Farexcited! Farex Vitamin B1, B6, B12. Farexcited! If symptoms persist, consult your doctor. Kainan na! Tinola na! Tinola? Wala namang lasa. Tinolang matabang kulang. Dagdagan ng Nor Chicken Cubes! 1 cube lang. May rich flavor pa. May sarap ng isang buong manok! Na matagal na pinakuluan. Nor! Sarap ng tinola na meaty sarap. Sarap pala ng tinola. Ang meaty ng lasa. Ma, extra rice pa.
Nor. Kapag napapasarap ang kwentuhan, napapasarap din ang inuman at pulutan. Pare, hinay-hinay lang. Baka hindi lang ikaw ang may tama, pati na rin ang atay mo. Practice moderation and a healthy lifestyle. Isama pa ang pag-inom ng Liver Aid Silimarine Capsule. Ang Silimarine extract mula sa halamang milk thistle ay may antioxidant properties na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng atay. Mabibili ang Liver Aid sa mga leading drugstores nationwide. Be a liver lover. Boy, mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin pang gamot sa anumang uri ng sakit. Nay, ibang klase ka talaga magmahal. Lahat ibibigay mo. Kahit kulang ka sa tulog, parang hindi ka napapagod. Lalo na pag nagbe-breastfeed ako, lagi kang nakangiti at masaya. At sa pagkain ko, ingat ka na maayos ang binibigay mo. Nay, salamat po sa tiyaga mo. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, kinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Maginhawang araw! Dimples Romana po. Uy, Dimples, nandito ka rin. Salamat sa pagrekomenda mo dito sa Generica Drugstore, ha? No problem, Nay. Musta lang pakiramdam nyo? Maginhawa na. Salamat sa maalagang pharmacist. Nabigyan ako ng generics kasing bisa ng dati kong branded na gamot. Pero sa presyong mas abot kaya. May libreng konsulta pa with their partner doctors. Kaya damang-dama ko ang ginhawa dito sa Generica. Yan ang ginhawang Generica. Ramdam sa lahat ng Generica Drugstores nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Pag ginhawang Generica, damang-dama. Sa Generica Drugstore, tara na! Sa Generica Drugstore, dama ang ginawa. Yan ang ginhawang Generica. Ako si PB. Akala niyo ba tapos na ako? Andito pa ako at 1,000,000 Pilipino pa rin ang pinapahirapan ko. Pero kaya namang iwasan ng TB. Simple lang, tumigil sa paninigarilyo, mag-exercise at kumain ng tama. At syempre, konsul tayo sa eksperto, ang primary care provider mo. Isang paalala mula sa Department of Health at USAID. Pilipinas, para healthy lungs, pacheck ka langs. Magpakonsulta na sa inyong trusted healthcare provider. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Diarrhea? Tagal sa banyo! Sa Diatabs, tapos ang diarrhea. Basta diarrhea.
Sulit sa bilis ang Diatabs. 750 SRP lang. 2 capsules work in as fast as 1 hour. Alagang Unilab yan. Loperamide is a generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Ang Vitamin E Canfarex, 995 pesos per capsule, SRP sana. Kaya Urual daw. Ang Vitamin E Canfarex, 995 pesos per capsule, SRP sana. Kaya Urual daw. Farex D-alpha tocopherol acetate vitamin E. Ang vitamin E ng Farex. If symptoms persist, consult your doctor. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap. Basta may Knorr Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Pag na-shoot ko ining behind the back habang nakakadena sa auto. 60 million pesos ko ha. Game. Sa Bingo Plus, piso mo pwedeng maging 60 million pesos. Download na ni Bingo Plus app. Keep it fun. Game responsibly. Download na ng Bingo Plus app. Now in App Store or Google Play. Sa Bingo Plus, bingo sa saya. Plus sa panalo. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mami, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Pag-hire tong si Chong. Gagawin play ang P-pop song. Gagawin pag sa Miguel Pilsen. Online game na tawan. Uwian na pero nagkwentuhan. Gagawin pag sa Miguel Pilsen. Tapos nag-binge watching. Lang lakad dito best friend. Gagawin pag sa Miguel Pilsen. Ano ngayon? Ano gagawin? Kahit ano pa yan, ilabas ang San Miguel Pale Pilsen. Sarap laging kasama. Drink responsibly. Ang San Miguel Pale Pilsen 320 ml, 40 SRP lang. Ang Grande, 105 SRP lang. Bili na! Drink responsibly. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaanin po ng gift. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan po lagi, mayor Nonoy Kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matitra. Banuan kan po lagi kay mayor Nonoy Kap. Hanap nyo ba ay murang imported na bigas at magandang variety pa? Heto na, ang Prince Kylo at MasterChef Jasmine Aroma. Punta lang kayo sa bodega ng JY Legazpi Marketing sa Purok 5, Barangay San Roque, Legazpi City at mabibili nyo na ang murang Prince Kylo Sinandomeng at Prince Kylo Dinorado, MasterChef Super Alsa, MasterChef Jasmine Aroma at MasterChef Super Malagkit. Pwede rin kayong mag-chat sa FB ng JY Legazpi Marketing Corp o tumawag sa mobile number 0999-997-8777. Bukas ang JY Legazpi Marketing simula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 6 ng gabi. Masarap pero di mahal? Nung lulutuin kaya? Pag Friday na, let's eat monggogo with no pork cubes. Pampasarap ng todo. Pag Friday na, let's eat monggogo. 1 kilo pork, sarap in just 1 cube. Pag Friday na, let's eat monggogo. Monggogo. Mongo Fridays for life. Nor.
Dino, kunin mo nga yung salamin ko sa estante. Wala naman na. Gamitin mo kasi mata mo. Mahirap pag nagkakaedad na. Makatutulong ang lutein na nagbibigay ng proteksyon sa retina ng mata. Lutein na nasa Optin. Sa araw-araw na pag-inom ng Optin Lutein Capsule, may karagdagang nutrisyon. Sabayan pa ng tamang pagkain at exercise, malinaw ang pakinabang. Nakita mo na. Ang alin. Naku po, malilimutin pa. Optin, kitang-kita ang kalusugan. Ang Optin ay mabibili sa inyong suking drugstore. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Let's go, let's make it easy. GSM Blue Mojito. Tuloy-tuloy na ang kulitan with GSM Blue Cool Litro. Choose GSM Blue Mojito, now in new Cool Litro. Drink responsibly. Your favorite GSM Blue Mojito, now available in 1 liter. Tuloy-tuloy ang kulitan with GSM Blue Cool One True. Drink responsibly. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna. Kung makagat o makamrot ka ki ayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan, kundi maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyunanggad pa di. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Na sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na pa di, tamadumana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kang tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ang saindang clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, puon alas 8, sagod alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagbin, Legazpi City. Sa inutan sana kan Apek o mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch. Sa Tabaco, sa inutan sana kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City sa hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa second floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Harani sana sa St. Stephen Proto-Martyr Parish. Nagtatabang na poong baga ito. Sinda kita ika-ako dito. Na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngayon ako bigo lang sa puso ko. Ibang tabang sa turismo asin pag-asenso. May mga scholar na nagkaipong trabaho. Kadakol na mga naginibo. Lalo sa mga para o matios na pamilya pa. Senior citizen asin ka-hobenesan yan. Ang AKB Ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Ikaw ba niya talaga si Pio na Fernandez? Sabi ko, opo, bakit? Ang gwapo mo kasi. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Thank you so much Pading na doro-diretso kita kan programa. May mga reports na kita dyan sa palibot. Kumpadreng Al, thanks for waiting. Good morning. Salamat, Pade. Wait and see sana. Ang ibang miyembros kan sanggunian panlalawigan may kinaraman sa mainit na isyo politikal ngunyan digdi sa Albay. Ini ang nagkukuatang reaksyon sa nagkapirang board members pagkatapos may isihan na yun na nga niya na pag-file sa ombudsman ni Alwin Nimo in kaso kay Gobernador Attorney Rex Lagman sa aligasyon na nag-resibi in Waiting Payula. Sa reaksyon ni board member Ray Bragais, pa-ulok-ulok sa na ini. Oo. Kan sitwasyon. Mientras pikikilingan si board member Dante Arandia. Alang iya ka.
Mainutan niya sa amigo niya. Baka ngaya maging vice governor ako. Mainutan niya si amigong kinatawan Dante. Kung mangyari ang mga agam-agam kan iba na may suspension order, siyempre ma-elevate si Vice Governor Glenda Ong Bonggao. Maanap kan para vice gobernador, siyempre. So, senior board member. Si Isay ang senior board member. Board member Reber guys. Mainutan si amigong Dante. Kaya habang nag-react siya, nakikilingan si board member Dante Arandia. Ano man so, kung inatawan Dante? Sabi man ni board member Dante Arandia, sabi ni sabi ni board member Bergais, pag ako ngayon naging vice governor, dahil ako dyan maali. Piglulot-gut niya si dahil naman niya kumahali. Sabi man ni board member Dante Arandia, di ko kumbinser si board member Ray Bagais na nagtigingan pati si board member Jessup Salceda na saka si board member Vic Siga Jr. Ano daa? Di ko kumbinser si board member Ray Bagais na mag-mayor na sana sa tabako. Kung may plano ka kaya mag-vice mayor sa tabako, mag-mayor ka na sana. Ang problema nga ni Pading Alta, dawa kumbinsi ron niyang mag-alkalde. Mainutan siya ni Ray. Kung ilawa sa suspension, maswertehon si Ray. Buda si Vice Governor Glenda. Si Vice Governor Glenda. Maswertehon ba si Vice Governor Glenda? Naging busy gobernador. Diit gastos. Ngunyan kung magkano mering, dahil taman sa pipapali si Governor Grex. Pagiging gobernador siya, dahil gastos. Dahil gastos. Yan na nga niya. Hindi ko kumbinser kan mga pag-iriba si board member Ray Bagais. Ay, kaya na nga mag-vice sa tabako. Kung magastos ka man sana, mayor na. Iyo bagata si bakaw si kinatawan Dante na sundo man sana nagarantabay dahil nasabutan ko data na arugayan. Si kinatawan Dante pa nag-ansyas man na mag-busy gobernador na eleksyon. Nagaragi naman siya sa pagkakapitan, nag-liga president na, nag-mayor, nag-board member, last term niya na. Kaya, gusto naman mag-vice governor. Kaya lang maiinutan siya ni Saka bako sa naman inutan, kundi makakalaban niya yan kung dahil na umali. Iyo na ganita yung supatanid baga ni kinatawan. Dahil na ako dyan mahali. Pag ako ngayon naging vice, dahil ako dyan mahali. O kaya sisibot sira kinatawan Dante. Mayor ka yung tabako. Mag-mayor ka na yung tabako, tayo mas na ngayon, magastos ka na mag-vice. Iya paano man kaya maka mo sa vice? Magdidisganar. Last term naman baga ni Mayor Chris Lagman. Ang problema, paano man magkakalaog si Ray si kinatawan Ray sa tabako na siyempre mapwesto dyan ang tao nila sa mga lagban. Kaya pwedeng tama si Ray dahil na kumahali dyan sa... Konselo, pangyayari. Yun na yun ang problema. Sabi dati ko para hiling-hiling ng ni kinatawan Ray so muro martilyo duman sa kunyan sa podyum. Nagtataga pasikrapana daan ni kinatawan Ray so muro martilyo baga duman. Practice na baga kan saro baga nag-preside naman siya. Nag-preside na. Nag-preside na kan saro. Dahil sa iba, na-elect na temporary presiding officer. Kaya praktisado na siya kan. Nag-vice mayor naman baga sa tabako. Iyo, nag-vice mayor na siya sa tabako. Doon na siya kan. Kaya pigpapasura si krapa niya na sutukawan pati so pigtutukawan ni Vice Gob. Medyo side view pati si iling kay board member Dante Arandia. Pag ako ngayon naging vice dahil ako dyan mahali. Ako silang doang ina.
Para magkaraming guhon ini. Iyo, sige. Ilingon tata, Mhm. iba-ibang reaksyon. Iyo. At yung mga empleyado dito sa Kapitolyo, iba-iba man ang reaksyon. Mhm. Abangan tara sa mga masunod na kabanata sa nagiinit na politika sa Albay. Buda kunya saro pa kumpadre nga lano abangan ta ikaso sa Kapitolyo baga pa di ano kung magpaluwas na ning orden ehekutibo si Gobernador Grex na punduhunan huweteng sa Albay. Iyo, dati naraman na Oo. sa mga staff niya, hindi na sa memo order. Iyo, pagkatapos kung papaano yan, ta siyempre ang pagpapundo kang illegal na sugal is a police matter. Police matter. Ang problema ta kasuhapon baga o tuman nagbutuan na sa horor na talagang kunya na. Kumbaga sulok naman maalsum na ang relasyon kan gobernador budakan ni PD Kunanan. Hindi ko na Medyo maalsum na. Sabi nga ni ibag ano taramon ni gobernador. Ang iba nga yung PD, iba ang gobernador. Ano ito bagari may naon bitan na they dapat nagpapapoliticize ang PD. Ang PD. Yan. Bakong sunod-sunod sa kung gisay na politiko. Paano iyan? Paano ang pag-enforcer kaan na maalsum na ang relasyon ninda buda ni PD Kunanan na dati ka ito marayang iribadan ninda ako Bicol, si PD, Sara Governor Grex. Paano kung yan na sulo na ang tulay? Yun na nga ni. Sige. Elingon tata, iba-iba tabi pa di. Ang mga anggulo, ang nangyayari ko yan, digdi sa Kapitolyo. Roger. Yan muna para mentras sa aming informasyon. Alarmario, thank you. Thank you so much, kumpadre Ngal. Uyang patabi ha. Saro sa mga nagbuto ado mang kaswapo na papapundohon ni Gobernador Grex ang huweteng. Tayo daning huweteng digdi sa Albay, no? Na dai na magduro-diretsoan araw ka na illegal na bagay. Lugod, ha? Ang problema, papaano? In kaso iluwas na yung directive, siyempre, it is a police matter now. Kasuha po, nagbuto man duman na yun na nga niyan. May lamat na ang dating maray na iribanan man na Governor Grex, buda ni PD Kunanan, kan Albay PNP. Papaano yan? It's interesting patabi. Saro pa yun duman sa mga nagbutang anggulo kasuhapon sa hururon. Sige, anong advice mo pa ding Nal? Pwede pang saro o saro pa? Sige, si Joshua, ipasok muna natin. Then Pading Jomar and Chief Pading Jimmy, kamong masunod pakalis mo na kan pagbareta ni ako ni Angel ha. Si Joshua mo muna ipasok natin. Joshua, good morning. Please go ahead. Yes, Sir Pio, maray na aga sa mga paraan tabay. Tama yan na nababanggitan mo, Sir Pio. May lamat mananggad na nabibilog sa tao ni Governor Grex Lagman. Budakan Albay Police Provincial Office. Pinitadi, Sir Pio, matapos na pinatana ni Governor Lagman. Nin maharang na kataramon si Provincial Director Police Colonel Fernando Cunanan. Tangogun ta, Sir Pio, ang eksaktong pahayag mismo ni Governor Lagman. Iba po yun. Ibang-iba naman po yun. Ang layo naman po. You're like comparing apples to oranges. Isang PD na hinayaan niyang sarili niya ma-politicize. Isang PD na hinayaan niyang maging isang sunod-sunuran sa mga taong may binang klaseng pwersa at kapangyarihan. Hindi po dapat ganyan ang PD natin. So kinakailangan po siguro, dumating ang panahon, sa awa po ng may kapal, magbago na po ang sistema dito sa Albay. Para kung sisimulan natin ipatigil talaga ang wedding dito sa Albay, kaya talaga natin panindigan. We can start, we can finish what we start. Thank you po. Thank you so much. Matindi. So yan ang medyo magabat-gabat man na binuhian na pahayag ni Gov Lagman para kay PD Kunanan tabi. Sir Pio, nahapot kaya kan members kan media kung paano may enforce itong pagpapapundukan na wedding kung halimbawa igwa talaga ki nabibilog na dahil pagkakasanyabutan kan duwang lado. Kaya iyan so naging pahayag ni Gov Grex Lagman. So all the while, yung nga naisupig tataramta na pag ilinuwas na itong orden ehekutibo ni Governor Grex na papundunan illegal na sugal na huweting na yan, it becomes now a police matter. Correct. Paano ang pag-enforcer na maalsum na nga niyan relasyon? Ano sabi ni mismo, ito nadangog kan sa tuyang mga parantabay, nahiling sa DCGB News Online, nadangog sa AM Band, na ito pinalayo ganin maharang na tataramo ni Governor Grex si PD Kunanan.
Oo. Paano yan? Nag-iinit talaga ang init. Matindi ini. Perming ready ang tape recorder, perming ready ang motor, takon sa inang dalagan. Perming nga ni full tank sa concert umabot. Yaon kita. Perming open ang linya ha, perming open ang linya, mag-arapod kung anong sistema. Roger, Sir Pio ta. Actually, Valentine's ka ma, pero bako swift message ang nadangog ta. Matindi ito. Ano ito sa pagkataram na his appeal dapat dahil magpoliticize. Ay maging sunod-sunuran ano man ako si Mario Joseph naman no, that's coming mismo sa kay Governor Grex. Dati kay to dari puyot an sa indang iribahanan bako. Nag-iba-iba pa sa mga events. Ito nga ni kan so mag-asumir narumduman kita nahiling ko man so video kan so duman baga nag take off si Governor Grex sa Apsimo building. Yaon man duman baga si PD kunanan ka ito kan so grabe so tension political digdi kan so pag tuma posisyon baga ni Governor Grex. Kan pag kan inabrasa ni PD si Governor Grex dadango ko duman sa video kung tama pagron mo ko, just give the orders, Governor. O sumanugod baga duman sa nagbabarikada sa kunyan sa Capitol. Yan, iuso na dagog ko duman na order. Magayon pa so iba-iba ka ito. Nako, with the passage of time, napaano taarong na ka na nangyari di sa Tuya sa Albay. Sige. Okay, tabi Sir Pio. So yan ang mga babantayan pa sa mga maabot na aldaw. Kay bahan ko tabi Sir Pio, so yung mga interns, si Miss Maloloy and Miss Gaspacho. With Boy sa mobile, Joshua Bino, DCGB. Thank you so much Joshua sa istorya, hali dyan sa luwas. Mabareta manuna si Jen, si Angel, tabi, Pading Jomar and Chief Jimmy Pading Jim, kamod masunod pakalis kay ni. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Kitang mga Bicolano, uragon, sabay-sabay manan mga kadipeselan, kakayanon taan. Kaya pag sabay-sabayan helang o kamatean, arog kang bagat na may kulog kipayo, bagat na may kulog kihawak, o may kalintura, discarding uragon ang kaipuhan. Discarding Rexidol Forte, mas makaskas na banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 10:02. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Nagpahayag din suporta ang dating opisyal kan Department of Finance o DOF na si Margarito Gary Teves sa propesong amyendaran ang Decisive Economic Provision kan 1987 Constitution. Ansaro sa mga limitasyon na ini ang naipigtao kang konstitusyon na nahihiling sa mga foreign equity ownership na ipigkukonsiderar ni Teves na pinakamahigpit sa Association of Southeast Asian Nation o ASEAN Region. Sigun sa dating opisyal kay Puhan na Halion, ang mga ini sa presenteng konstitusyon. Paliwanag pa niya na ang Pilipinas ang solamente sa bilog na nasyon o kinaaba na may restriction sa konstitusyon. Sinabi niya na ang Vietnam na nagibo ng dakulang liberalisasyon na nagresulta sa pagiging pinakahababang paghigpit sa rehiyon. Yan ang pangalas 10 na bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Ferrex Vitamin B1, B6, B12. Ferrexited. Ang simpleng pampakilig, nor sinigang. Liver Aid Silimarine Capsule.
Liver Aid. It's liver or lover. Boys, San Miguel Pale Pilsen. Sarap, laging kasama. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo ang pinaka-ring bareta, oras-oras sa DZGB. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Thank you so much, Pading Nald. And duro-diretso na kita sa tuyang programa. Maray na aga kay Sir Norly Liorca. Yan. Tig subaybayan ko ang programa mo. Halato na lang ang result. Gari maapaw na naman ang pera ka ini sa 2025. Puwerte ang labanan ka ini. Ano pa man. Ay, okay. Sige. Duro-diretso kita kan istorya dyan sa luwas. Nasa linya si Compadreng Jomar. Oy, Compadreng Jomar, thanks for waiting. Go ahead na tabi. Good morning. Salamat pa rin, Pio. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag na bareta, posibleng magkaiguanin pabrika ng kuryente. Digdi sa siyudad Cantabaco na ang gamit suhukol, kandagat, digdi sa may pier. Aba, sige. Ini pa de ang nakapalaman sa ipinag-ofrisir sa lokal na gobyerno kan Tabaco kan sarong kumpanya na nakabase sa Hong Kong pero mga Pilipino ang nagpapadalagan kaini. Sinabi ni Vice Mayor Nestor San Pablo na kanakalis na daw nagdulok sa sainda ang Buogra Limited na nakabase sa Hong Kong asin na bigla padalagan o ang presidente digdi iyo si Donic Urigas tubong Tabaco initabi pa rin, Pio. Oo. Karibaan sa iyang agum na si Mary Roque Burigas tangani na ipresentar sa sanggunian na panglungsod kan Tabaco ang proyekto ninda na nagpaplano na magbugtak nin planta ning kuryente digdi sa Natunawan. Sa Natunawan Island pareho ni bagyang susadita isa digdi sa may kataning kan pier kan syudad kan Tabaco. Opo. Na ang gagamito na pag-generate pagpadalagan kan dinamo so ukol sana kan tubig. Igwa man agad ako kampading nahiling sa National Geographic Channel yata yun eh. Pero ito duman sa lugar na ang ukol mga makusugun. Yan. Oo. Oho. Diyan pwede siguro ano. Pwede gayot ang sabi dikti ni Mr. Burigas pig-adala na ninday ni asin nahiling nila na pwedeng maging viable ang lugar Magayon. para sa wave energy project. Magayon. Sige daw. Karkaalis na daw pinaghampang man o inimbitaran man ni Vice Mayor Nestor San Pablo ang mga representantes kang iba-ibang ahensya kang gobyerno, DOLE, saka NEDA ata yun, asin iba pa. Tangani na ang mga ini madangog gabos itong proposal kang grupo na ipiglalatag susog sa alkalde na papagadala ng unyan kay itong mga naimbitaran ng mindang ahensya kang gobyerno ang ilinatag na proposal kung asing duman nakadepende kung tutugutan kan lokal na gobyerno kan Tabaco ang pagtugdo kang arog kaining proyekto kan pribadong company digdi sa syudad kan Tabaco. Sinabi ni Vice Mayor San Pablo na sa kondisyon garo daipang kondisyon kung ano man ang makukuha kan Tabaco ang tigahagad na counterpart kan grupo digdi sa Tabaco is tugutan lang sinda na magbugtak kan planta sa Natunawan Island asin magtaunin seguridad na daiman lamang ini pag direstrasohon kan mga mararaot ang elemento. Iyo. Ang plano susug kay Vice Mayor San Pablo
5 to 10 kilovolt kVH ang pwedeng inisyal na ma-producer digdi na ipapabakal man sa mga distributor kang kuryente. Ay, oho. So baga mag-generate yan na power, pwedeng ipadara sa NGCP o kung saan bilang additional na elektrisidad. Di pwede nga idirekta na sa konsumidores, hali dyan mismo sa nagproducer na yan na nin kuryente dyan. Ano daw? Iyo nga ni iyan ang sabi man sa tuya ni Vice Mayor, bibilugong pa man sa nada, kung sakaling ma-approve ka itong mga ahensya kang gobyerno, magtugot na mapipwede talaga yan, mabilog na si Dakimawa. Ang ibubugta, kumpadre, parang prototype mo na, prototype mo na, then diretso na kung in kaso. Opo, primerong proyekto ini kang grupo na haling ini sa Hong Kong, hindi sa Pilipinas. Magayon, sige. Kasi ang napili, ang syudad kang tabako, taga-tabako, ang presidente kang kumpanya. Oo, magayon. Siguro pigadala nila so wave pattern, may mga intervals yan. So langkaw, kunwarin sa taog, kunwarin sa hunas. Tanahiling ko paano kan kumpadreng Jomar, duma sa National Geographic Channel yata yun nagbugtak man nagadkaan, pero so ukol, sustenido, sunod-sunod. Nasa gilid man ng baybayon. Iniiyo man sa gilid man ng baybayon, pero medyo suro saradit-sadit sa ng ukol. Baka yuta pigiling ko dahil man ini ma-venture digdi wa kidakulang kapital kung nahiling nila na dahil man sila makaproducer. Totoo, precisamente. Yan. Kaya magayon, kunyan bukasan dapat kan lokal na gobyerno ang gabos na options dahil pagsaraduhan iyan. Roger on that, bukas na bukas man nga niyan ang LGU, sabi ni Vice Mayor Nestor San Pablo, and ang pighalap ko na sa naninda, ito naman ang pag-aadal kan mga ahensya kang gobyerno na babasehan ninda kan sa indang pagtugot uday. Dahil ang takot magsabi man da sa mga ahensya kang gobyerno na imposible man yan, ay di ninda tutugutan. Most probably. Pero kung may posibilidad talaga na mapangyari itong proposal na maka-generate ng kuryente, dahil man makontradict ang LGU asin tutugutan tulos mabilog tulos ngayon kami ki MOA para sa mga kondisyones. Ay, kung ako kaiyan, kung ako sa nagkakapera, especialmente siguro yung Department of Energy, kumpadreng Jomar, dahil napagparapalit ko sila, sige, gibo ka mo, tanganing kung anong diferensya, bako na ipapundo, kundi i-enhance. Yan. Saka dahil man digding gasto ang gobyerno. Dahil man naggasto ang gobyerno. Magayon niyan. Ano nga ni ngarang kang grupo ninda, kumpadre? Buogra. Ang spelling kay ni Bravo Uniform October Golf ano na nga ni ang R? Romeo Alpha. Buogra Limited. Hong Kong based na kumpanya ini. Hong Kong based Buogra Limited. Ayun, sabi pa niyo. Sige. And ang nagpapadalagan kayo ni mga Pilipino man sana. Dahil lang ang presidente ninda o pinakapamayo si Jonic Borigas na bigtima ng elementarya sa syudad ng Tabaco. Ayan. Sana yung DOE, buda yung kung inkaso yung Department of Science and Technology, dahil pagparahilingan ng diferensya. Totoo, hanapan ng diferensya, pero dahil pag nahiling sa diferensya, dahil pagtaraman, dahil pwede, kundi pwedean, gibuhunta na ro kaning solusyon, bako? Roger on that. Kang hinapot si Mr. Borigas kung ata, napili ninda bilang pilot area ang Tabaco City, ang Simbag, tagadigdi ako, ini ang gusto niya kung nadang mabidipesyaran. Very good. Sayang iyan kunday ang suportar ning todo-todo. Sige, very good, very good. Roger. Kaya pa ang report, Jomar Bian, DCGB. Thank you so much, kumpadreng Jomar. Diyan yan sa Tabaco, ha? 13 minutos, luminapuas ang alas 10. Okay ang connection ni Chief Jim ini, pade. Kumpadreng Jim, good morning. Yes, pali, maray na aga sa mga parantabay, sa mga dagdag niya itong bareta, sharing of
experiences anhoron sa lunch kasuhapon, one-on-one sa lamesa, aldaw nin Valentine, aldaw nin mga puso, sinda Congressman Fernando Didi Cabredo, Tapos? asin former Pulangi Mayor Andy Mariscutes. Dainin malinaw kung anong klaseng eksperyensya. Kan sa indang pigurunan. Dahil ba nasabi kung seryoso, gari seryoso, nahuron kan duha, may mga padimo-dimo pa kan kamot. Namumustra mo. Nakapost? Gari harap kan dandil baga kato. Nagsisiram kumpadre Jimmy. Nagsisiram. Natural. Istorya. Sa tao kan duwa, sindang duwa sa aldaw nin mga puso patay. Yan. Yan. Ano ang eksperyensya sa trabaho, eksperyensya sa pagkamuot, sa lab, anong klaseng eksperyensya ang siguro na sa tao kan pagto. So experience yang sinda sana ang nakakaisi. Nagkataon sindang nagkatagpo. Or nag-set sinda ni schedule na sa tao nin udto sinda mag-ayahoro na duwa. Siram sana. Ang lugar pati sa luwas maawot. Masagoso. Masagoso. Pero sa laog man, aircon sigurado ini. Sa inda rin dahil nabugta kung saan na lugar. Basta nasa luwas, salming ang lanog. Pagkatapos, maawoton sa luwas, may bulod-bulod. May bulod-bulod. Ngunyan, ang salamenting ang simbag, we exchange warm pleasantries. Siram sana. And shared our experiences. Siram sana. May habol pa. We also discussed the programs he implemented during his time as mayor. Period. Diyan nagtapos na dyan. Dahil ko naisi, pagkatapos kanuron kan duha, kung sa'yo na sinda nagduman. Yan. Talagang pinangat garo ini. Yun na nga ni nuron. Gari pinangat ng kinaon. Simple lang sa pagkaon. Kulang na sana ngayon mabutwa dyan, masunod, Dan Deal. Gari ko, gumag sa kanining Dan Deal. Ayan na. Dahil ko na masaud. Bata may nakuha man akong impormasyon kumpadring Jimmy. Sa uwas da, so nagbubutwa dyan na tindog. Gari gustong magkonektar man sa grupo ni Kong Didi. Pero ang sabi man da kan mga insiders, kumbaga magpahiling ning kunyan, convincing reason kung pwedeng suportaran. Maski sa'yo nagsisiram dyan sa Indo. Yes. Balikan ta digdi mo na kita sa Valentine's Day. Ang gusto ko masusog, sa'yo na yung duwang nagpagkatapos magkaon. Palangan man. Nagsiblaga na tulos ang duwa. Siyempre, sharing sinda eh. Sa kaluy-haluy, nagkatagpo. Nag-set din. Sinda sa napati, wala lamang kitaw-tawo. Nya, Buda mahiling mo, ano nahiling mo dyan sa retrato? Amawot. Buda, ano ang pandok, mga seryoso? O may nagkurukumpay pa ang kamot? O kung ano, gari nag-emphasize? Si Congressman ini, ang palad niya, gari so, nagdi-demo baga? Gari nag-emphasize ning punto. Yan. Pagkatapos, ibinaba naman sa duwang siko, nakapatong na sa
Lamisa. Nag-i-emphasize talaga ni na gustong sabihon. Tapos ang kampang niya, tapos ang pagtulong picture, parehas na nag-uulo kan duwa. Igwa na ning common agenda niya. May common decision na ganito. Mata, alam kung anong decision ini, kung ano, matumana nga kita. Ano? Inda, di ko na isip. Basta sabi baga kumpadreng Jimmy, a picture speaks of a million words. Basta sinabi ni Congressman, we are sharing our experiences. Igwa pa nga ninin makonsuelong ko istorya man si Congressman Didi. Narumduman mo so pagbulagan ni Bea Alonso bodan ni Dominic. Di nag-uro istorya. Hindi na ako man insider ko duman sa kunyan sa lower house, House of Representatives. Naguro-restoryahan da mga congressman. Yaon si Congressman Didi duman sa grupong ito ngayon nagrestoryahan. Mga marites mambagan, Congressman. Dominic, mag-ibuda si Biakwan, ha? Bulag na yan. Bulag na yan. Ano daw ngayon ko yan? Ano daw ngayon rason? Sa likodan? O sa likodan. Sisi daw ngayon. May nakataramda. Paano ngayon? May third party. Yan. Pagtaramda ang third party, hirilingan gabos kay Congressman Didi. Sabi ni Congressman, magawala kaya kayo. Anong third district ako, hindi third party. Ano nga, kukonekta rin ba yan sa politika? Kukonekta rin sa politika. Ano kaya? Tabi third district ako, third party na. Third district ngayon ako, bakong third party? Ano ba kung silo man ining doang ini? Kung ano man, story sa likodan kan doang ini. Yan. Kunya, natural, nakuha na atensyon kan publiko sa... Yes. Nagkuhan baga, nag-aralataw ng mga pangaran kan mga posibleng dumalagan sa 2025. Ini, mga kwansa na, bana man sana ini. And si Anding Mariscotes is a former mayor of Pulangi. Correct. Tapos nagkataon, Valentine's Day, baka sit aside man ito. Yan, oho. Di kita third district. Dahil pati manigaran baga, naglalataw ang pangaran ni Mayor Aiden Salceda. Correct. Na posible dumalagan sa kargong congressman dahil pa man nga dahil pa maning pronouncement baga. Daining pagnindigar, dainin pag-akseptar. Kansuin na po niya to kani si Kung Gawin, sabi niya kung malakas amoy niyo, naamoy niyo na. May mga pa-konsyerto baga, mga matitinding crowd na. May mga pa-basketball. Igwa mo. Natural, inquisitive ang publiko sa na-obserbaran sa palibot sa mga hero-hero kan mga politiko, physical man o sa social media. Lalo na naman ining post na ano naman na post na ini? Creator sa napagano'n ko, creator sa dahil nagsisimbag. Basta pigkiling to sa ng sitwasyon. Balikan to. So, sa post na yun, natural, may data kitik sa isip ko mga nakakahiling. Iyan na sabing pipitik na ang isip. Yan. Kaso rin pinustan kang kongresista. Tayo lang ko da. Pirang oras yan. Pirang oras. Anong oras mo yan? 10? Susugon ko. 9? Hilingon ko kung ano. 8? Alas 8 sa mga aga. 3 hours ago pa sana. Ay. Mga alas 8 yan. O alas 7. Baka magkaibaan pa yun eh. Noon nakabukta ko, lunch ka sa hapon. Oho. Alam naman mag-lunch ka sa banggi. Baga tabi. Nagsisiri lang talaga. Minasira. Ngunyan nakuha ko pang informasyon. Aber. Matunga ngayon dyan sa Pulangi. May matutunga ngayon dyan sa Pulangi. Sisay daw. Da isa na. Nin kompa. Next week, may siyanta kung sisay matutunga. Sa Pulangi. Yan. Nabangan mo, kumpadre. Grabe na. Pigara pa yung tango niyan lugod. Grabe na lugod. Matindi na. Sige patindi na eh. Iyo na ini. Patindi ini. Dahil tayo siya, kung ano ang pag-abot kayo ni sa Pulangi, kasabay si Kung Didi. So, basta, basta next week na. Ang ko niya na,
Ang taling hinulihan, ang mata gabos. Madyan nga niya, kung mapahiling na ko sa iintika nita. Dapat ang pamarong ta makusog. Makusog. Saan mo gani kong Joey? Kung malakas ang pangamoy, makakaamoy ka, maamoy mo na. Yan. Di ba, nagluluya ko? Wala niya. Papakuda man. Talagang kepuan pa di man. Dati kung mabagat na boses ko, ganyan. Iba man talaga. Maluya pamarong ko na ngunya. Ang pantanong ko sa ibong natalinga, maluya. Pagkusog-kusog ata, nagsisiraman istorya sa ibay. Sige. Sa pagantay ni, by next week, bibi, ay, padipiyo. Pagantay ni ko na nang si matutunga sa pulanggi. Yan ang sinasabi ko. Bata suduman sa sige ng libot. Nagtaon ng mga mga cake yata ito. Aram ko gari mag-classmate ka mo. Dahil ko man midbid ng konyan na anta siyempre kung matindog baga mapundasyon mo na. Gari nagkukunya na kang pundasyon. Ano? Siyempre, kung palang nagatindog iharong ko, dapat may ang pundasyon makusog. Kaya nagkukunya na, nagtatanom ng pundasyon, naglilibot na, igwa ng mga pigwan ng mga parilya. Parilya. Diyan naman sa Pulanggi, uya na. Misteryosong sharing of ideas. Sharing of ideas naman, sharing of experiences. Experiences, yan ang sinasabi. Halo-halo na gaya experience ya, kung ano? Papunta tayo si Congressman, kung ano talaga ba ya? Yan. Ang experience ya? Yan ang sinasabi. Tapos mga, pleasantries na, pleasantries na mga sisabi. Yan, pleasantries and possibilities. Tapos Valentine's Day pati. Valentine's pati, heart-to-heart talk. Tapos nag-post. Pangod to. Naputol si Pading Jimmy. Banuan. Magayon, kuan na sa tingog kan Banuan, magdangog ta. No, digdi man minarluwas ang kunya, nanistorya man. Salamat ki Councilor Milabal, kumpadre Jimmy. Di nagpost udto, pangud to sila. Nagkaon udto, paudto bayat na, si pangudto. Yan. Unpost, kubir na after na, kinaagahan na. Iyo, tanga. Date. Busy na kayo. Sige. Ayan na. Sige. Tama pa din. Mga dagdag na informasyon, di may nasalita di si Jimmy Charles. Larga na ang albay, larga na. Mainit. So ako Bicol, grupo na Congressman Saldi na dating iriliputok, iriba-iba. Buda Governor Grex. Ngunyan, putol na ang tulay. Si Governor Grex Buda, si PD, may lamat na. So kaso, abangan niya to kung paano man ma-depensa ang gobernador. Matinding kaso, sabi nagtanggap haligado ning suhol. Hali sa huweteng, kanbi si gobernador pa. Kung paano yan tabi ang mga development kan istorya, dahil magpuknat sa pagsubaybay sa DCGB. Salamat kan sa idong pagantabay, mahal na amang Diyos ang magbantay. Sa inyong nadangog ang programang Tingog